Liburan tenang tanpa batuk pilek dengan cookies gluten free. Ma, boleh bawa ini nggak? Masih cukup nggak? Cukup. Ya udah masukin ya. Ma, boleh bawa ini nggak? Boleh. Ma, boleh bawa ini nggak? Itu apa? Coklat. Ah jangan, Mama udah siapin makanan. Ini kan coklat juga. Iya, tapi coklatnya beda, Kak. Ini coklat cookies dari almond. Terus juga pakainya gulanya gula kelapa dan gak ada pemanis buatannya, sehingga nggak bikin kamu batuk sama pilek. Blacktin Cookies, cookies gluten free dibuat dari tepung singkong, dark coklat, almond dan gula kelapa. Liburan jadi tenang karena nggak bikin anak batuk pilek. Beli sekarang.